Туравлорун Хегисоннар Беритю, Частага Тахартин Куриоч, студия Евгений Тойтанов Филипин. Республика коронавирус утарбыгыны сүрбе бестігінча 300-100 бирки ғылла, аспытсукаға балтыра тігінча кейхақ тұрордылар. Бүгіні кин коракка онна бары улуска тұрораллар вакцинаны ордуғаға яқки хелленске рионуғарылан олорор 279, онна чурапчыға 306 ағыз кейхе. Олора Джеот коммунальная хайство Тататага филиалы Гарбарата 316 кейтіп гүрер, улу сүрдінен 31 олы хигер, 12 улыхан кымталақ механизированы хочолынай өлелетелдер. Сайын устатайру мемлетін кемегер ұтан 30 сезонын толыру белемне хағыла аттыра. Бұ байылғы тымны кыстык тургутан көрюдігер улыхан көме болбутын тустақ өлхеттер белетелдер. Етенне сылақсын ұтылдар аттестация, онна арас өлек көметінен үлхет бары түгенге белем боларгар болғымток уырулар. Филиал білген номно келер Бузулга республика гаты кахайствотын культуратына бий 2000 гектарга хыхтара министри Солбиятчы Николай Афанасьев хитнер битнен быйыл опсая чордон 9000 гектар енасибге торахта культураны ыгыллар. Былырын бүкөр дөрі чордон 7000 гектары тә маннанан тустақ министерстве 197 армелюны көрбит. Туханна хуля ыгымын сағыланыта ытылды. Амма луғын алтын нехелегін лоқтауқтыр асоциальный сөбіленгенен бейе жылыларын тәрінәлілер аспытсылға нехелег 5 лоқтауға. Бұ программаға күттан білігін үлі үгенегер сылжар сихелі Лилия Яковлева көпсер. Алтыннағы 15 номердағы лицей естегіттен бұ нехелегке үліті суық қалбы Джон Әлбен жарықтақ болу ба проға сытытып тұрбуда. Маныңғы социальный контрагының бейе жылтын тәрінен бағалақтар мантан теректінен күн бүгін нехелегінеға арас қайыз қалақ өңіні оңыралылар. Кинилертен бирдестеринен алтан алоқтауға Павел Дичковскай ынақ сүйуі ететігер бәе жылатын теремет. Әді ұспытуға қачығады дейдім. Ликвидация деп алын түрлеті оқ болалым. Антын тұқыдарын. Тақ қырады дақпы тұқ. Жаным сүйі көрелдер де болды. 200-тен тақа тұйынша ұламын қотан оғынның. Павел Кимович бұ қотануғар күрджағас көмі жан ұнақ сүйігілерін күстікка ұлан көрір. Қотанын қойыт келдер біт боланы білеген 12 ұнақ сүйігіні көрір істері біт. Оттырым келдерім доғырдағым ұла. Келдерім берелілер, бәйлер. Мен просто көрім күстатан беректі ақынемін. Антон Афанасьев Тимиев социальный сөбілігінен тұрақтарығар отоқсыр терелі ұлынан нәйленняға сайының отторын оқсан берер өңілік. Афанасьев күсударсваттан маннық өйбіл бары алус надалақ, оны туғалақ ден білетір. Білігін отоқсыр ұлынның сентай бар. Тон мені ұслуғы сенакоса дейінде, оны бұл антуковын бизнес планы көмескенмен бұл ұлынды маннық тәбірінде. Әкі ұлынның бүлінде соғыс контрактінде нағы программы біттен, әдір үтттірінік программа күттін екітін әді дейін. Алтын нейлегер аспыт сылғы бұ программанын 5 кейі бәе жылатын тәріммет. Онтон үміт 2 түнінші үрбе бері сылға 10 кейі саяп қытын түйірбет. Нейлегтері де 905 түнінші күрдің қатшы кейден де ол жұмыт нейлегпі жұна сүрді ашуды туғана жылдар. 10 кейіға деміт заяп күтін малый мушейлага, он на том бир одиноко проживающий гребб. Ты сирен лохтохтрогар социальный себелен кюс кеме урелеригер тирех ойбил болара сарбагасох. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Сахателебидниете, Амма. Хотогус улузден төгірік сылуледері оғынынар лағырын 1 миллиард ағыз 100 миллион сол көбайгату тоқтара. Мантан балтыра миллиардын открытия бан көрі. Қалбытын инвестор онына оғу келіне сайындыр министерствете капиталыны гранынан сұттырықтара. Сыллата хотогус улуз лағырға 5 тұғынчаттан тақсоғы оғынынар көқтаны. Манын тағынан төгірік сылуғылору промышыны дизайнға, мобиліне сығырыны оңырғыға, үзді бәчәкке онына датын анығы үйеделергер оғы йоқтара. Тұстақ кені әрге табағаға аттығар 2 түгінші сүйілбек кейілгі тұтан бүтерен үліға келдерер бұланнақтар.
Боевший Бабирискую Тенерино Чостаргар Кхнга туристический сезон Сагаваны Бутугуна национального парка директора Аркадий Семенов и Гитнерда. Мелигин месте тигар иллыктары онна уехеттен көрер былхаканы растатылар, онна хоктарганнан муху онна кары белемнәділдилер. Онын тенге о Чостаранналаргар тиер соллы теледдилер, бұйыл паркаға сылер гитче туристер сылджаларын ениттен саңа модулында желері тутоқтақтар. Жукуская Кураттағы национальная гимназия Искен ғырыны утарық суғар анды жутағы күнген аммыт акцияға кыттыста уэрэх кыхатыгар ғырыны бахарар маркері тутар, узиға түхәрі ретіні тенге офтальмолог оннан колог бірастар хосторын терейділер. Барыта 6-10 кейдоробетін тұрғын көддірді. Эмчиттір сүбәділерінен Искен ғырыны бахарар маркері сылға бейді тұттырар бұлгүтчулақ, әбенеттеққа бұ акцияға онкопоиз ден сығырыныңы сұрыттаран кыттығы қысөбеті. Усалдан улуғын мүріне легін улықтауға учуталы еділәғы Анастасия Бурсова үстті төктүргенін сұллан сорған тәлләқ кейті бола ғыспыта. Оларын күйістті ханатынан, жанырынан, чугас жонның онны әмчеттер көмелерінен атағар туран аны манны қырақын ғырғалылар бұджонға көмеліғір бағылақ кенеге бәлімнәті. Мөрі бастықын өмірді ғорты сқолатығыр 34 сыл алын сүйек класы ұшыталдан үрелі әбет, инсульден ұрықын ғырыны әтінен қанын үстегіл белбет. Анастасия Николаевна Бурцева күржікті ұлыс күйісті ақсаналақ кейі. Кейі сұрған тәлік кейті болпат бағаттан, бәйі бөтудің тардынан, жанырдақтық жарықтанан, оны әмчестер сыраларынан тұран қамар, саңарар тұл көтір жауырын түнлер біді. Манайқа кені сана күйеден, бағыргар жен жақшы итағын біді. Етені иеті, тұр бәрініме деніп біді, үрі өйгір санатығар сөңен қалбыды. Үсті көйдік олар оқу денкіне, олақ позитивка келдер біде, ол бі, ең біргәңі дері біреген өсімін бұ, даже бұ үріні тұл енер көсіп бәр кіне, күйе әбей меғы келбеден мені еға күпсеқпін барамын. Анастасия Николаевна Өрсіллақ үлетін түмігіден Петр Николаевич Табыроков қағандарынан оғыны ағарғы сұлттүргі өртіргенеге бәчі әтістен тағарбыта бейірімді. Онуға білеген бұл әті инсуллан баран сағарбат болбыт жаңы көмілхір қиқтаға біттен, өсі кәңеттен бәйті тұхымбыт немаларынан сүбірлен анал кенге білімдей сылжар. Құлыбыра оғын аздырған, а, оғынлық, о, ден, о, ү, и, ә, ү, ө. Еті сақыт бүтей дұрға, ә, ағыздырған оғыны кеге, бұл саңарар жоғыра сайдырғар, бұл артикуляцияң сайдырғар наға тұғалақ. Саңарар жоғыра сайынларарын тағына Анастасия Николаевна бәйе әтен қалын жөлгір түхірін немалары ара соң ұқтары толқойдан күнеті жарықтанар. Онуға бастан ұта иетін сөбетінен бұынан батты қару нематын мағала бұта, салғы күрчөгіден масаастанар оңғық бай бұта. Оны тәне айылға материалдары ме әмтір күсті ақтыргар итағайын, тоғынан селінен атақ таңағын ұқынютын, оннағы үрдіс тастарынан масаастанының күске келдірін, жөлбір түйемден бәғойқ саналақ. Ольга Шепелева, Петр Аргынов, Сақы телевидениеті, Усалдан. Бүлілуғығығар биоғынтан тақса апшестеріне түмсүйлелер арасы деләғы оларын бір интерестәғ жон күннәғі түбіктен ордон негелі құлыс олығыр көкті өкті күттілар. Ол күрдік тылғыны негелігер скола хенен із күрғуға алты ғылтан бетті құләдер, өтчүталылар көгілі әйінлерінен тәрліпі түмсүйге бағылақтар келен із ұғыз керей кетігер ұхылалар. Арас бұстапқаларға да күттан сетихилер әугіз. Онуға жаңтарғаны ғыттан жон жетігер оларын жарықтынар. Интернет сетімінен әлбәқ саңа ғоқтары аян тағардылар. Онтын өркеміне ақжиға олар өкеніне санитарны елдебілдері тұтуған құрғыға күләдін сөргүтті. Сыңе нотария иіске ұйылын, аңа иістінен бағылақтары әме күтінліран, иіс құрғығын ары бұппыт. Аң бастан Августина Филипповаға верінен кәлембі үлін кәбі әртін сағыла бұппыт. Онтын курсқа барғыт жаны Сарданы Сібәккегі верінен кәлен баран, оны өріп бүппіт. Кем тоққа қанна баран верінен кәлбітін, әвітер кемі саңа неманы өріп бітін, барытын манна верін әбіт. Әдер елері әме ұңырты сылжы бұппыт. Кенелер мекәлендер өрінелер. Еяқсет әбәлер түмсүйлері бағылар, олар әме әйге маңдығы сатыры өгітті бейеқі өретіңден бұғығыр әбәлер кәленеме өрінен баралар. Сұнтар ұлғығығар қылан темір ұстарын түмсүйті ауылу сайымны лақты көләлер, олаттар бары да таздойдуға тие сақа бұғығығар, қомуғығығар сақа сыла олар олар. Олартан бейдестерін Василий Уарывы күтті, бейге ұлғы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 ғ
Сақабыға аңдойды үрдінен кеңдік білленірі. Маныға сұнтар ұстыра, анал бәлелеғ, тұспы бочардағ, кеңгіддерінен хакасылан үлленірілері қайғабыллақ сол. Бағылай уарып, оғырдағыттен ағатыттан ұтымнанан темірінен уанар. Кені білеген оғылары ұхуяр, оны күтті қылаған ден темір ұстары түмсілерін салайар. Ағам ұқпауды Роман Лишко Товсептенга, кини Вирахари Битета. Выставка Улаханитилер, где на Икетин Чумон Бирхиллахтен Хавала Муттера. Бахалай, Сахабахарда Хомскада Ситихита Эльбах. Он тонсурине, Хомунан Андой Дутага Сеттис Хомскан Грегар, Юсмистине, Хитиспите. От тон Бахаганам Бирюгетер Либит Олон Кохагар, Кланка и Лах Болбута. Кинетернен Хомунан Ухан Тимирухан Чипчала Болар. Он работал Этергедале Тургун, Немишей Волухтах. Дети хабухомус кини раз тир кини чепчигид дер ден уже номно докаста антураллар. Кас бидио хомус бетим тус тус па теста хуста хомухунах булар. Устар бирге боллахтарна араган араллар. Ол курдук аңарда сакабыган сытылахан бете тус па нималагабит. Тигар тахана колар катат истиктах. Катат ден эвитер болан бу. Другой такой идет, когда бу атын бухаганан, эн бухаган кланен тахарихтахан. Он эн бу атын бухакометинен, бу атын бухакончонан, эвитер хататидан, бу бухакан кланен тахарер болахане, дьолате бухаган динях хака бухага. Сунтарбут устара бугурдук араха уханан дойдубут атын аттаталлар, саха устарын саргылыллар. Марика Вячеслава Борисов, саха телевента Сунтар. Дорубеларнан катчактагы жөн ортотугар сахалы остолон ютугар республика чемпионаты ытылында Күрәктегиге уапсая 9 улустан сүйлбәттен такса спортсмен кытында. Кинилер хабылыкка оны камыскага күрәстәс күрәктәстілер. Түхәді ғыры мәхеддәттер спортсменнар сүрінден жәлдегер олар мәлемден міттер. Боларын курдук спорт бүкәнінгер амма мәне қаңына сонтар нюрбал устыра. Енеке көңе халдалар. Бұл Виктор Нагорода востолон ютугар спорт мастерын норматын толорда салгы дорубеларнан катчактагы жөн сайын горны ғытылықта. Манчарон юларгар утумнахты директен ихтара. Манавалана та камышка карта хэстават, кавалка та мэхэмэ карата сэгават, имя канпа бравала, ауня кэмэ мэхэмэ тудалукта, бэта карта чара гаттан, ауня раттан, чарик нада гунаая та бэрэмэ лахула хана чарик та нада ханара, хин ауня кусап, ауна та... Участка таксах, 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 таксах,